A oto mecenasi układu porannego. Rosnące koszty IT hamują rozwój Twojej firmy? Z AMZO obniżysz wydatki nawet o 70%, wybierając polizingowy sprzęt IT sprawdzony, wydajny i gotowy do pracy. Kliknij link w opisie i pobierz specjalną ofertę dla firm. Partia proeuropejskiej prezydent Mołdawii wygrała wybory parlamentarne. Dania wprowadziła zakaz lotów dronami na czas szczytu Unii Europejskiej. Prezydent Ukrainy zapowiada duże zakupy sprzętu wojskowego w Stanach Zjednoczonych. Węgry zarzucają Chorwacji czerpanie zysków w związku z wojną na Ukrainie. Departament Stanu USA cofnął wizę prezydentowi Kolumbii za wsparcie dla strefy Gazy. Brytyjski premier oskarża lidera opozycji o propagowanie rasistowskiej polityki imigracyjnej. Poniedziałek, 29 września, to jest Układ Poranny. Michał Ziomek, zapraszam. Ugrupowanie proeuropejskiej prezydent Mołdawii Mai Sandu wygrała wybory parlamentarne. Ze wstępnych szacunków wynika, że Partia Akcji i Solidarności ponownie będzie mogła rządzić samodzielnie. Mołdawska Centralna Komisja Wyborcza w nocy z niedzieli na poniedziałek przeliczyła niemal wszystkie głosy oddane w lokalach wyborczych w kraju, a także w punktach do głosowania poza jego granicami. Łącznie swój głos miało oddać około 1 600 000 osób. Ze wstępnych szacunków wynika, że zwolennicy integracji z Unią Europejską zdobyli ponad 48% głosów. Za Partią Akcji i Solidarności uplasował się prorosyjski blok patriotyczny z poparciem 25% wyborców. Według mołdawskich mediów ugrupowanie obecnej głowy państwa powinno utrzymać samodzielną większość w liczącym łącznie 101 miejsc w parlamencie. W porównaniu do poprzednich wyborów straci jednak 8 mandatów i będzie reprezentowane przez 53 posłów. Blok patriotyczny zajmie 27 miejsc, a w parlamencie znajdą się też przedstawiciele bloku Alternatywa, naszej partii oraz Demokracji w domu. Przewodniczący rządzącej Partii Akcji i Solidarności Igor Grosu podziękował Mołdawianom za udział w wyborach i zaapelował do swoich rywali, żeby opowiedzieli się za interesami kraju oraz zrezygnowali z prób jego destabilizacji. Burmistrz Kiszyniowa i lider opozycyjnego bloku Alternatywa Jon Ceban w trakcie wieczoru wyborczego oskarżył władze Mołdawii o doprowadzenie do licznych nieprawidłowości w trakcie głosowania. Prorosyjski blok patriotyczny zwołał na dzisiaj protest swoich zwolenników pod siedzibą Centralnej Komisji Wyborczej. Dania wprowadziła zakaz lotów dronami na czas zbliżającego się szczytu Unii Europejskiej w Kopenhadze. W ostatnich dniach w Europie doszło do kilku incydentów z udziałem bezzałogowych statków powietrznych. Od dzisiaj duńska przestrzeń powietrzna będzie zamknięta dla cywilnych maszyn. Tamtejsze Ministerstwo Transportu poinformowało, że wprowadziło ograniczenia na mocy ustawy o lotnictwie. Rząd Danii nie chce, żeby zagraniczne drony paraliżowały funkcjonowanie kraju i życie społeczeństwa. Zakaz jest także związany z odbywającym się w tym tygodniu szczytem z udziałem przywódców państw członkowskich Unii Europejskiej. Danie w zabezpieczaniu tego wydarzenia mają zresztą wesprzeć żołnierze z Niemiec. 2 dni z rzędu niezidentyfikowane bezzałogowe statki powietrzne znalazły się w przestrzeni powietrznej kilku obiektów należących do duńskich sił zbrojnych, w tym największego lotniska wojskowego Karup. W ubiegły wtorek z tego samego powodu na kilka godzin zostało zamknięte lotnisko w Kopenhadze. W ubiegłym tygodniu doszło też do podobnych incydentów w Norwegii. Port lotniczy w Oslo był zamknięty przez 3 godziny, a norweska policja zatrzymała 2 obywateli Singapuru sterujących dronami przelatującymi nad obiektami wojskowymi. W sobotę drony zauważono w pobliżu lotniska wojskowego pod Trondheim, będącego najważniejszą bazą lotniczą norweskiej armii. Na jej terenie stacjonują m.in. 2 dywizjony myśliwców F-35. Prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski twierdzi, że planuje duże zakupy sprzętu wojskowego w Stanach Zjednoczonych. Amerykański wiceprezydent J.D. Vance poinformował, że jego kraj rozważa dostarczenie Ukrainie pocisków dalekiego zasięgu Tomahawk. Według ukraińskiej głowy państwa jesienią do Waszyngtonu uda się specjalna delegacja ukraińskich dyplomatów. Głównym celem jej wizyty w Ameryce ma być sfinalizowanie dużych umów dotyczących zakupów sprzętu wojskowego. Jego łączna wartość może wynieść nawet $90 miliardów. Władze w Kijowie są zainteresowane zwłaszcza pozyskaniem rakiet dalekiego zasięgu. Ukraina zamierza nie tylko kupować broń od USA, ale także sprzedawać swoje produkty. Stany Zjednoczone mają być zainteresowane zakupem ukraińskich dronów. Zełenski uważa, że nie wszystkie firmy zbrojeniowe z jego kraju będą zadowolone z porozumienia ze stroną amerykańską. Chciałyby one eksportować jak najwięcej swojej broni, ale w pierwszej kolejności konieczne jest zaspokojenie potrzeb sił zbrojnych Ukrainy. W ubiegłym tygodniu na ten temat mieli rozmawiać ze sobą prezydenci Ukrainy i Ameryki. Z doniesień mediów wynika, że Zełenski zwrócił się do Trumpa o dostarczenie pocisków manewrujących dalekiego zasięgu Tomahawk. Zauważa, że mogą one razić cele znajdujące się w odległości nawet do 2500 km.
W niedzielę w wywiadzie telewizyjnym doniesienia o możliwej sprzedaży tomahawków Ukrainie potwierdził amerykański wiceprezydent J.D. Vance. Węgry zarzucają Chorwacji czerpanie zysków z wojny na Ukrainie. Zagrzeb zaprzecza twierdzeniom Budapesztu o wykorzystywaniu konfliktu do podnoszenia opłat za transport ropy naftowej. Węgierski minister spraw zagranicznych Peter Szijjártó napisał w mediach społecznościowych, że chorwacki rząd nie mówi prawdy na temat obecnej sytuacji. Chorwacja od początku wojny na Ukrainie miała znacznie zwiększyć opłaty za tranzyt ropy transportowanej na Węgry, a teraz chce stać się praktycznym monopolistą w tym zakresie. Chorwaci mają naciskać na Węgrów i Słowaków w sprawie rezygnacji z importu rosyjskiej ropy naftowej. Według Szijjártó dzięki temu będą oni czerpać jeszcze większe zyski z opłat tranzytowych. Sam rurociąg adriatycki nie jest z kolei w stanie zaopatrywać Węgier i Słowacji w odpowiednie zapasy ropy naftowej, co miały wykazać przeprowadzone dotąd testy. Zagrzeb nie zgadza się z oskarżeniami ze strony Budapesztu. Chorwacki premier Andrej Plenković twierdzi, że to przede wszystkim Węgry są beneficjentem aktualnej sytuacji, bo otrzymują tańsze paliwa kopalne z Rosji. Chorwacja od 3 lat nie kupuje ropy naftowej i gazu ziemnego z Rosji. Tamtejszy minister gospodarki Ante Szuszniar nie zgadza się z Szijjártó w kwestii możliwości technicznych rurociągu adriatyckiego. Jego zdaniem może on dostarczyć zainteresowanym państwom praktycznie każdą ilość ropy naftowej. Stany Zjednoczone miały naciskać na Węgry i Słowację, aby zrezygnowały z zakupu surowców z Rosji. Amerykański prezydent Donald Trump usprawiedliwia zarazem oba kraje w związku ze znaczeniem rosyjskich dostaw dla ich gospodarek. Departament Stanu USA cofnął wizę prezydentowi Kolumbii Gustavo Petro. Przebywając w Nowym Jorku, zaapelował on do amerykańskich i izraelskich wojsk, żeby nie pozwalały na zabijanie Palestyńczyków w strefie Gazy. Kolumbijska głowa państwa w piątek uczestniczyła w sesji Generalnej Zgromadzenia Ogólnego Organizacji Narodów Zjednoczonych. Petro przy tej okazji zwrócił się do uczestników propalestyńskiego wiecu. W swoim przemówieniu wzywał żołnierzy z Izraela i Stanów Zjednoczonych do powstrzymania ludobójstwa w palestyńskiej enklawie. Namawiał też amerykańskich wojskowych do ignorowania poleceń wydawanych przez prezydenta Donalda Trumpa. Dodatkowo wezwał on inne kraje, aby wysłały do strefy Gazy siły większe od amerykańskich i izraelskich. Tak zwana Światowa Armia Ratunkowa mogłaby wówczas doprowadzić do wyzwolenia Palestyny. Na słowa Petru zareagował amerykański Departament Stanu. Ogłosił on cofnięcie wizy dla prezydenta Kolumbii, oskarżając go o nawoływanie żołnierzy do nieposłuszeństwa i podżegania do przemocy. W odpowiedzi Petro zarzucił władzom USA brak poszanowania prawa międzynarodowego w zakresie pełnego immunitetu. Właśnie dzięki niemu dyplomaci mogą uczestniczyć w posiedzeniach ONZ. Zdaniem prezydenta Kolumbii Stany Zjednoczone wraz z Sojuszem Północnoatlantyckim zabijają demokrację i szerzą totalitaryzm na poziomie globalnym, m.in. poprzez mordowanie imigrantów. Premier Wielkiej Brytanii Keir Starmer zarzucił liderowi opozycji Nigelowi Farage'owi propagowanie rasistowskiej polityki imigracyjnej. Partia Farage'a, będąc liderem sondaży, wzywa do masowych deportacji obcokrajowców. W rozmowie z publicznym nadawcą BBC szef brytyjskiego rządu skrytykował zwłaszcza postulat swojego konkurenta w zakresie zaostrzenia przepisów dotyczących pobytu. Reform UK chce, żeby prawo nie umożliwiało już cudzoziemców bezterminowego osiedlania się w Zjednoczonym Królestwie. W opinii Starmera taki postulat jest rasistowski i niemoralny. Lewicowy dziennik The Guardian podkreśla, że realizacja zapowiedzi Farage'a wiązałaby się z praktycznym uniemożliwieniem otrzymania obywatelstwa Wielkiej Brytanii przez obcokrajowców. Zarazem przewodniczący Partii Pracy jest zwolennikiem deportowania z jego kraju nielegalnych imigrantów. Zaostrzenia przepisów o długoterminowym pobycie nie wyklucza minister spraw wewnętrznych Shabana Mahmood. Uważa ona, że cudzoziemcy powinni mieć możliwość osiedlania się na dłużej w Wielkiej Brytanii, ale tylko pod określonymi warunkami. Musieliby oni nie tylko płacić podatki i otrzymywać określoną wysokość wynagrodzenia, lecz również mieć konkretny wkład w życie swojej lokalnej społeczności. Starmer we wspomnianym wywiadzie powiedział, że nie uważa samych wyborców Reform UK za rasistów. Zwolennikami ugrupowania kierowanego przez Farage'a mają być głównie osoby sfrustrowane sytuacją kraju i 14-letnimi rządami partii konserwatywnej, które jeszcze nie odczuły zmian po przejęciu władzy przez Partię Pracy. Informacje przygotował Maurycy Mietelski, nadzór redakcyjny Igor Jankę. Jeżeli podoba się Państwu nasza praca, serdecznie zachęcam do wsparcia Układu Otwartego w serwisie patronite.pl. To wszystko na dzisiaj. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę i do usłyszenia w kolejnym Układzie Porannym. A oto mecenasi Układu Porannego. Rosnące koszty IT hamują rozwój Twojej firmy? Z AMZO obniżysz wydatki nawet o 70%, wybierając polizingowy sprzęt IT sprawdzony, wydajny i gotowy do pracy.
kliknij link w opisie i pobierz specjalną ofertę dla firmy.